Usar amo, usarî dewe, usar amo, usarî newe, emezê to bîyo kewe. Çîdem, qey hîn pê çimanê xo cêna? Çimê mi dezenê coka ra. Çimê to dezenê? Tîj dano çimê mi ra. Ya. Wiş. Heqa nêkero. Ez bimirî ya. Heqa nêkero. Heq weşî bidero to. Bername ya kerîme? Ha, dîk qereno, dîk, vengê dîk êno. Vano bername ya kerê, program ya kerîme, ya kerîme. Nîyadoxê ma delalî, ma ve xêr, roza newîye de, bername newe de, onca têlewe derîme, qarşîyê sima derîme, mi nî sonerî ra. Ala ewro kam de çi qesey keme? Sima kî eve çimunê xo vînenê. Demê şima xêr, roja şima xêr. Dinya cêrena, roj cêreno, meymanî kî cêreno, cayê xo de nêvindeno. Kotî derîme? Onca suka Muş de, hetê Vartoy de, dewanê Vartoy Gimgim derîme. Gimgim derîme. Se bikerîme? Hadi şêrîme. Ha. Lastîkê to se bîyo? De vaze. Ay bu madem. Herkes ma nêşkîme vajîme. Pîya vajîme. To aye de mi roportaj kerde. Namê to çik o? Namê mi Helma Sarîqaş. Çay ca verda? Ma poxê sima ra. Aha, poxê sima ra, poxê ma ra çayên kerd. Re derketim diyarê veşorike derketim. Wexto şîme ware li min çiqa serd o. Ez kevokim vay vay, kevoka şinim vay vay, li ser bana bin bana, ez dixvînim vay vay. Ez aşiqê lê lê, çavê şinim vay vay, ji kerba te ra lê lê, haro deynim vay vay. E, tafî ha, ha. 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 Lastîkê to se bîyo? Van lastikanê mi kenê qilêr ha. Bêmirade. Van lastikanê mi kenê qilêr. Lastikanê mi kenê qilêr, ti dîyo ha? Ha, anya qilêrik ha. Ha. Van lastikanê mi kenê qilêr ha. Nika ma se kerd? No çîyo ke ma dest de çik o? O saqol o, nî gezî. No saqol o, no? Nî gezî yo. Gezik o, hînî yo? Ya, gezik o. No saqol çinay ra virazenê? Darê. Darê, hînî yo? Darê ver çem de vîyalê nîya nermî, hînî yo? Ya, ya. Îşte ma çinay rê no kerd, ê ke ma tevera seyr kenê, no qeyde dewî nika êno dîna vîrî. Tabî, tabî. Zamanê nîya îşte. Vanê ma nîya kerd, va zemanê tawlî fîştê ta pê, serê bona fîştê ta. Ebe saqol hînî yo? Ya ver çêver fînê ta pê. No saqol kam viraşto? Saqol bi xo bîye kewe, milet viraşto. Milet viraşto. Ya, ya. No saqol şima nîyo? Anê roşen xo rê herînenê ha. Anê roşenê, herînenê. Ya, ya. Milet. Şima xêr amê ma vajîme. Heq razî bo, ti xêr de bo. Şima xêr amê, şima ser amê. Xêr mîyan de me. Xo bide naskerdene. Kam a? Çi kes a? Ma ez. Hêdî meşo, avê be, avê be, ha, anya. Ez ayta ra, Zaçaxê ra wa, hînî yo? Ya, na der ma pî mi kî, yanî pî mi kî na der ra. Na der ra wa. Ma na der ra îme. Birayê xo ma hîrê wa îme. Pî ma çin o, birayê ma çin o, ma ma çin a. Rama Heq şoro, Heq razî merdê. Ma hîrê way teyna îme. He, pekî namê to? Namê mi Mubet a. Mubet Kırmızıdağ. A moja Mubet ê. Ya. Ti tim û tim îta bîya, qey şîya tever ama? Ya, şu Ankara, wa ma Ankara de esta. He. Şu şehra domanê apê mi estî, yanî birayê ma çin î. Pekî şeher weş o, to şî? Wele de weş. De weş, ya. Şêrê kotî kî ayta weş. Şorê kotî kî destê însan, welatê însan, mekanê baw, ma û pîyê însan ra ana doğum însan kot vîca însan şî. Wele ez par Ankara qe bi weş nîyame qida. Qe weşî to nêşî, hînî yo? Ya, ser Heq îca bim va îlam de. Îla dewe. Ya, ya, wan mi ken. Şikir ke ama dewe. Pekî na waye nas bikerîme. Ay xo bide naskerdene. Ez pî xo niseme. Bêgor dîme. O çi qeydo qesey kena? Wala bêgor. Zonê ma vaje. Zonê ma vaje. Nêzana, nêzana. Nêzana. Ti veyva na dewa? Ya, ya, ya. Çand serr ama na dewe? Wala 15 serr. Hey, 15 serr ama zonê ma nêmusa. Ha, nêmusa. Ma no xiravîya şima wa ez vajî. Baba, esas. Şima nêmusno ci. Esas ê kurmancî qesey kî. He. Esas çî dîn anu lac, o Bîlent lac amka min o. He. Ma dê mordevê ma. He. Nafayê kurmancî qesey ken, na kurmancî qesey ken. Nêmusa. Ha, çi, na dewe de hem kurmancî êno qesey kerdene? Hem kurmancî hem zonê ma qesey. Nafa na bêmrad ma de zonê ma qesey nêkena. De piro de, piro de, piro de. Piro de, piro de. To zonê ma qesey ke. Ti çend serr o ama? Çend serr o ama nê, nê. Peki şar nika ma ser keno pê ma wîno ha. Ya, ya. Vanê ti dîyo. Ama dewa Zaza, Zazakî nêmusa. Ma çi şar hên vano, beyra zonê ma musa. Peki hadi ma onca temizligî bikerim. Hadi, hadi temizligî bikerim. Hadi, hadi, hadi. Temiz kerim. Vay vay, li ser bana bin bana, ez dixwînim vay vay. Ez aşiqê lê lê, çavê şînim vay vay. Ji kerba te ra lê lê, haro deynim vay vay. Ez aşiqê lê lê, çavê şînim vay vay. Ji kerba te ra lê lê, haro deynim vay vay. Nîyadoxê ma delalî, na dem de kî suka Muş, hetê Vartoy derîme, dewunê Vartoy derîme. Nîyajnîya ma lê ma der a, ta aye de muşqulîye bikerîme, kuratu bikerîme. Ha, ti kam a daye? Ez, namê mi Asya. Asya. Heya. Daye? Daye. Ala vaze, tayê mi rê qesey bike, xo ser o qesey bike, ti kam a? Wext çitur derbaz beno? Wext şikir rind o. Dimanê mi pêro çi hera verê, silamê mi peyner esto. Sare û çimû ser. Dış ülke, Alman, İsviçre, İstanbul, Ankara, İzmir. Hepsi. Te her ca de kî her ca de mordemê ma. Bîyê vila, mordemê sima, domanê sima, tedîne rê honde dest kowu selam rusneme. Zaçêge ra. He, Ankara de, Ankara domanê vistewrê mi estê, selamê mi peyîne rê esto, lacê mi esto. Pêro qom. Tamam, selam nika qedîye. Selam qedîye. He. Roj çitur derbaz beno mi to rê va? Roj endî extîyarîya. Xo rê kilamû vana. Kilama va. De vaze. Neyse, ayb o, ma sen nêvame. Herkes vano. Herkes vano. Ma nêşkîme vajîme. Bîya vajîme. Mi kî to rê va. Mi kî to rê va, ti kî mi rê vaze. Şande voyo, yo, bero, ya, ya, bê, yo, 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 pira Îstenbolê, kurê, navê. Rê yo, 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 yo. Veng nêno. Ez di qasingo berê xo karo berxê xo ra têkim teltê. Ek cemê sero ya, ya, bê yo, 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 halo. Hor halo yo, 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 mi rê venê. Bînê nîna, bînê. Bînê nîna. Extîyar o. Heq to ave vengê to nêkero. Destê xo bide mi. Ha. Heqo sikir destê xo da mi. De bimane weşîye de. Xatir ve to, sare û çimê to wese bo. Destanê to de moreka vînen, vilê to de kî moreke estê. He, mi qedaya to guret. Der dormê to pêro morek ê. Ê, ma verde. No senê qeyd o? Ma verde kulî morek kerdêne, ca kay kî musayîmî. Musayî. He, musa. Pekî manayê xo çik o? Te, yanî ta maya xo ra, pîyê xo ra ta pers kerd? Ma moreka vilê xo keme, ma bime rindek, bikeme destanê xo, bibime rindek. Ti dîyo morekê her jû ebe jû reng o yanî. Sîyayê, çeqerê. Ha, ha. Her ca de morek estê ya. Ez vajî nê xanimê Vartoyî pêro nîya morekin ê. Nê kî tezbî axayê min ê, axayê min ê. Tezbî axayê tu yê. Degiş kerda. Nê kî tezbî dê mi eştê vilê xo. Weş o, merdo? Merdo, emser ponc serrî merdo. Rama, Heq şoro aslanê dê. Merdanê Hazrakî bo. Mi qedaya to. Amkê, ma rê namê xo vana, ti kam a? Namê mi Qîmet a. He, pekî ti na dewe ra razî ya, yanî memnun a, dewe weş a? Wele dewe weş a. Xirabîya na dewe esta ta, ma rê vaje. Nê, nê, ma xo rê, wele ma xo rê her kesî çêyanê xo der o, her kes xo rê non axa xo yo. Mi qedaya to. Heya. Domanê ma dormê ma de çin ê, jû layek leyê mi der o. Kotî rê domanê to? Domanê mi ha Estenbol de, çar tenî ha Estenbol de, di laj di çênî. Jû hanika Meletê de, jû hanika Îzmîr de, jû hanika ana dewa Tezîye de. Heq keder ci medero. Nêdo cigera şima kî, Amka Qîmetê, nika kaleka to de jû amka bîne roniştî ya. A kî xinamîya min a. Hadi to aye de mi roportaj bike. Ti kî qesey ke, na kî Tatar a. Deqe ti kotî ra? Tatar a. Meyman a, misafir a îta. Ama seba çêna xo ama. Weş be, ez ama çê çêna xo der a. Na dewe de nîya. Ma şona, çi waxt şona çê xo? Meytê nê bêro, roca êne şon çê xo. Wele qay nîyo ti şêrê ama ti seba tornê xo ra şona, mecbur ma vengê xo nêkeme. He, mi wefat kerdo, mi çêverê xo kerdo kilît. Daha nêkeno. Domanê to şikir estê, her jû cayê ra o. Weşî bê, ma şikir çêver qey kilt o. Heq tu genca de bo. Namê dayîk pers kî. Namê to çik o? Namê mi Helma Sarîqaş. Serî Helma. Mi qedaya to guretêne. No tornê min. No tornê to yo? He, tornê min. To rê verdo. Cigera şima de. Can nêdo şima hazira kuline kî şima de. Vanê şima? Ma şima rê dua reca keme, Heq vernîya şima de bo, şima neheqa ra, qeza ra saxlemîş kero. Allah Allah. Selamê ma kî kuline rê esto, qurbetçîyê ma kotî estê, kam ma sêr keno, pîla dest lew keme, qicak çimanê dîna lew keme. Heq şima de bo, şima nîya fetelînê, nêdo şima kî. Hetê ra sivik sivik şorî. Nîya. Yanî ma delal sima kî vînenê endî tîja wisarî ya. Do ve rîyê ma ro testê ra kî merdune, zade heve awe çîna ke xo rê gula mi, gula mi tayê nerm bo. Veng, aha, vengê awe yeno, şêrî tayê awe bisime ama, aha, nîyajîyam kî ha uza nîşte re. Sifte se ken, sifte awa xo simen, ora dima son leyê nîyajîya xo. Nîyajî tayê awe bisime, ora dima yen, nîya. Ha? Oh, de ma ve xêr to rê. Xêr ama şima ser. Gündüz o bira Alman der o. Xizir ser o siz ewro sitar bo. Îşçîyê, pîlê çend îşçîyan o. Pîlê 20 îşçîyan o. Xizir tey heval bo. Amîn, hala hala. Cengizî kişîyo reşt o ca, sparê Goşker Bayî cara can tede nêdazno. Hala hala. Pêrîne de heval bo. Veyva mi kî teze şîya, silamê mi daye rê kî esto. Çima ser, sarî ser. Tornê mi kî şîyê, Heq tey heval bo. Hala hala. Gündüz serkarê îşçîyan o. Xizir tey heval bo. Uca vanê Deniz. Deniz, Xizir to de heval bo, Deniz. Deniz, Xizir to nêdazno, Deniz. Ma ez în se vacî? Deniz kam o? Layikê ma o. Namê xo mi rê vaze. Namê mi kunya de Gülsüma wa. Ha, Gülsüma. Ayta vanê Hezîma. Hezîma vanê. Yanî vanê Gülsüma. Ez ê vanê ya, Hejma. Ya. Sarî ser, çima ser. Ser çimê to nêdecî. Nika ti minete kerdî ya û kerd, çi rind, çi wes, qewil vo. Ez to ra çîyê pers ken. Sodranê ke ti wiste ra. Nîya tîja Mihemed ke da rîyê to ro. Ti o siro çitur minete kena? Çitur minete kena? Mi rê aye vaze. Xizir domananê mi de heval bo, can tede nêdazno. Deniz serkarê îşçîyan o, Xizir Deniz de nêdazno. Hala hala, nika pîlê ma vatêne ke, daye, pîlê ma vatêne ke, sodir ke tîj vejîye, ma rîyê xo çarnenê rama Heqî, vatêne ke, vatêne ke sifte cîranunê ma rê, ora dima yel qomê ma rê, ora dima ewladunê ma rê, kosê de kî ma rê. Allah Allah. Sifte ma cara can tede nêdazno. Weşîya cîranunê xo, weşîya mordemunê xo wazeme, ora dima kî vame ke kosê de kî ma rê sitar vo. Ma rê ordim bikero. Minete ma kî tey ravêro. Hê nîyo daye? He daye Ejima, ti zof bîrîye kerda ez vajî. Doman nînê nêsonê? Kamcî dugel der ê? Kamcî dugel der ê? Alman der ê. Alman der ê. Malo Alman o. Bozkurt der ê. He? Nameyê serî dîna Bozkurt o. Bozkurt. Ya. Maşallah. Ti toa şîya ama? Ez di dolim şîya. Di dolim şîya. Toa almankî musa daye? Nê, nê, ti alman nê. Qe to rê nêva ke danke, danke, bitte, bitte, to rê te qe toa çîyo ene nêva? Allah Allah. Îşçî, îşçî zerê dukan der ê. De zerê dukan der ê. Kes to rê di çekî nêmisna. Êrin. Heq ci rê sitar vo, Xizir ci rê haval vo, hên vajîme. Ez kî tika ra honde dest po ci rê selam rusnen, moa sima. Her keşî, her keşî, her keşî. Deme, deme mîkrofonê mi. To ra. Xizir sima de kî heval vo, sima, sarê dezû sima nêdo. Bide destê xo. Destê xo bide. Aha. Daye. Bimane weşîye de. Xatir ve to daye. Hadi. Sarê û çimê to wes bo. xêr ama. Xêr mîyan de bê, Heq razî bo. Ti kî xêr ama, çiman ser ama. Çimê şima weş bê, xêr mîyan de bê. Ti kam a, çi kes a? Ez Husên o, Husên Yeşil o, Zaçêxe ra o. Zaçêxe ra o. 85 serrî emrê min o. Heq emro xêr bido to. Bido haziran kî. Mi ez di dolim eskerîye kerde, hîrê dolim zewejîyo. Di dolim eskerîye kerde. Qey? Ma berdo îta Tirkî. Allah. Ma îşte na dewe de ma ca çürütmüş kerd. Ma xebetîyayme, ma lebetîyayme, ma hetanî 66 a ke ma dîye, ma dîye. Ewro ra tepîya kî ma destê ma koto pistinê ma, endî ma ne xebat ma reyno, ne lebat ma reyno. Heq şima de sağ ol. Pekî dewa Zaçêxe senî dewa, ma rê tayê demanê ver ser tayê qesî bike. Ba na dewe esas devirkolê Dimlican a. Verde na dewe Dimlican kerda şên. Aye ra tepîya kalikê ma amo îta, Dêsim ra amo. Dêsim ra amo. Amo îta, se bîyo uca çi îş kerdo, amo îta, îta êleşmiş bîyo. Na nika ena anê dew qarşî ma ra vanê şima mezra ma yê. Şima mezra ma yê. Na va ê remayî. Ê ortê ma kî bîme zêde, ê ortê ma ra remay şî. Ya, aye ra nat endî ma kalikê ma xebetîyo, pîyê ma xebetîyo, sira amê ma, ma xebetîyayme. Şima çi kar de xebetîyay? Se kerd? Ma tarım de xebetîne, cite kerdêne. Cite kerdêne. Başka yani vaş çîntêne, hêga çîntêne, nafa, hiç tarım de xebetîne, başka çî bîn çînî bî. Peki arayê marayê? Arayê ma kî esto. Dewa şima de arayê esto? O, arayê ma na îta. Hona xebetîno? Nêxebetîno. Awa ma berda Varto. Berda Varto. Berda, awa têde berda Varto. Ma şima sesî îdarî kenê? Ma îşte awa çîn a. Awa çîn a. Ole. Enî avşoyê dîna, îna awa kor arde. Na dewa corêne. Awa kor arde arazî xo rê. A avşoyê dîna êno ma îta pê îdare kenîme. Ma bi avşoyê dîna îdare kenîme. Çima, çima. Peki Apo Husên, tevera kesî to esto? Ay, ay, nîya a kamera de qayt ke, hîn qal bike, ha. Kam esto tevera? Di domanê mi estê. Heq to rê verdo, kot der ê? Domanê mi ju lîse müdürü yo, Edirne, Trakya der o. Trakya der o. Ya, ju kî İzmit der o, lîse öğretmeni yo. Hurmîna kî malim ê? Çirin? Heq dîna de bo ma vajîme. Wele, her ju 5 serrî mi day wendene, ebe 20 pesa mi bîye, mi î hîrê, di tenî unîversîte ra kerdî mezun. Heq şerefê to va kero. Dîna rê çîyê vana? He? Dîna rê çîyê vana, domananê xo rê çîyê vana? Nê, wele ci ra weş o, Heq ci ra weş bo. Yanî selamê xo. Selam. Zaf, zaf selamê mi dîna rê esto. Bira ma ro kî wayîr bê. Er ma wayîrîn bikerê, çimkî hanî bîme yaşlî. Heq, Heq tey bo, to rê wayîtîye kenê. Wele kenê. Ez kî xatirê xo wazen, destanê to bidî to. Teşekkür. Destê xo bide mi. Heq razî bo. Tamam. Heq tim û tim şima de bo. Teşekkür kenîme. Xiziro kal şima de heval embaz bo. Haziran de kî, şima de kî. Heq razî bo. Can şima de nêda. Bimano weşîye de. Qemero kut varna ma ro bomo. Vesnene merg û birû bomo. Qemero kut varna ma ro bomo. Vesnene merg û birû bomo. Vay. Bavê mi, xêr ama. Se kena hên? Mi sewqê dê kerd rind. Ha, delbenda xo kerd duz? Ya. Delbenda xo rind çîp girêda? Ya, ole. Mi va wayê mi vênenê, birayê mi vênenê. Wa û birayê to kotî yê ke? Wa û birayê mi, domanê ma Asturya der ê. Layiko jû, di teva çênekê. Dîne rê selamê xo ruşnen. Duzginê kemer vernîya şima de bo, vernîya dîne de bo kî. Allah Allah. Nafa kî son Alman, Frankfurt. Ma Avusturya qedena. Ya, ya. Avusturya kose de bimano. Ya, ya. Some kot Frankfurt. Some Frankfurt, uca kî layik esto, di çêneke estê. Dost û muhib kulîne selam ke, vernîya dîne de bo Xizir. Allah Allah. Nika? Nafa kî son Alman. Alman qedîye, Frankfurt qedîye. O qedîyo, nafa birayê mi mendî Alman de. De vaze we. O heto bîn mendo, namê dê çik o bao? Berlu, Berlu. Berlu, Berlu, ha. Nafa kî selamê ma sono Berlu. Ya, sona Berlu, Mehmet, mi qidaya to guretê, to zaf selam ken, çimanê to lew ken. Songîl, to selam ken, çimanê to lew ken. Mi qidaya to guretê, to vate wayê mi ti nêdîya, to çi waxt de mi ti nêdîya, mi to rengê xo kerdo vîndî. Ha, wa xo çond serrî yo ti nêdîya? Ha, wa mi anika vîst û çend serrî mi nêdîya. Qe nêdîya? Qe nêdîya mi. Çira? Nêdîya. Bira wa, nêna. Ama çinay rê nîna? Bese nêkena bêro? Bese nêkena bêro. Nêşkîna. Durumê xo rind nîyo, an jî yanî? Nê, nê, anîya nêşkîna bêro. Nêşkîna bêro. Nêşkîna bêro. Xêr zor a. Ti kî ma ez kî axo tîze. Ez kî zaf bêrîye kena. Hewnê şewa kî ma belkî xo rê hewnê xo de bivîn. Mi va berxê çê ma ko de, çê ma ko de esto, roz nêvênen, şewe bivîn hewnê xo de. Mi kî hênî va. Ma nafa kî Necla ra vacî, Rojhatî rê vacî, Besra rê vacî. Besra mi qirayê to guret. Ma ku çend serrî tu nêdîya Besra. Mi va berxê çê ma ko de, çê ma ko de esto, roz nêvênen, şewe bivîn hewnê xo de. Mi kî hênî va. Ma nafa kî Necla ra vacî, Rojhatî rê vacî, Besra rê vacî. Besra mi qirayê to guret. Ma ku çend serrî tu nêdîya Besra. Meberve. Nika bervena, hêştira ma kî nêvindena. Nê, nê. Ti zerrê ma kerd letê. Nê, ti zerrê ma kerd letê. Erê, mi va mi qirayê şima guretênî. Bao, Îzmîr nîyo ez bêrî. Îstanbul nîyo ez şorî. Kamaxa Alman dûrî ya, raya nêdana mi ez bêrî. Ma mi kî bişkîn ez kî amênî. Mi qirayê şima guret. Şima rê zaf silam va. Ra Almanî dûrî ya. Handê qayt kerdo çimê mi bîyê zir. Qedîye, tamam. Ya. Yê to biqedîyo, namê to xêr? Namê mi Milknaz a. Ser û çimê mi ser. Ha, ma mi kî şîya Xizir tenga daye dûr fîyo. We, Wusên mi xo vêra kerda. Tamam. Qirayê to guretê, Wusên. Wusênê birayê mi mendo. Tamam. Ser û Wusên selam. Wusên rê kî selam va, birayê to Wusên rê. Ya. Înşallah, seva na sayena bername ma ra sima yenê têlewe. Înşallah, înşallah. Televîzyon de to vînena wa to. Înşallah, înşallah. Selamê xo ma de. Selamê mi. Înşallah rind a, sawqan ya vindero ke rind vejîyo. Ya. Ha, apo ti kam a? Namê xo vaze. Ez Heyder o. Heyder, çima ser sarî ser, axayê to esto. Ya, ya. Heq sima cêra nêkero. Heq razî bo, Heq şima îş şima kî raşt bero, oxirê şima kî raşt şero. Duzginê kemer çima de bo. Çimanê domana lewken, silamên mi ci ra esto. Almanya, Avusturya, kulî kî jû, kulî kî eqrebî, kulî kî nasî, kulî kî tanişî, erçî kî qurbete de silamê mi kulîne rê kî esto. Çimanê domana lewken, Heq kederê nêdo, Heq oxirê şima açiq kero. Gula mi, ti se vana? Ez kî ortê xêr de bê, Heq razî bo, şima xêr amê, çima ser amê. Heq can weşîya şima de bido. Rind ke şima estê, şima nîya ênê, ortê qomî, ortê dostî, ortê nasî. Şima ra. Gula mi gönül a. Ma jî ama de ewrilê ma de vîye, Heq to de bo. Sağ ol, Heq to ra razî bo. Helal weş bo, Heq şima de bo, Heq şima ra razî bo. He, vala, ma berbeme, ne yapalım? Ez êndî se ken gula mi, sima ra xatir wazen. Nêajnê ma ve xêr de. Bimanê weşîye de sima. Heq sima de vo, xatir ve sima. Hadi. Sare û çimunê ma ser. Fekirtan du zengun boro, sare dina endi koro. Fekirtan du zengun boro, sare dina. Re derketim diyarê beşorike, derketim diyarê beşorike. Soner vira keres kivaram şikini koğa bî, îngole berholike. Dilê te nêzanem dilê fena çêneka bi, we qore sergolike. Ero bejna sonerê mi zira bi têleka, a teqirafî, dengê min o soner kewto ko, o şekenê welatî. Heq miradê ma de qayt bikero, çere saz pare vernîya. A rocê, rocê latî zaf bê bîna min êna. Weş û war be. Ti nê kilama kotî ra nîya musa? Ey, zaf zanê. He? Neyse, loluc o, loluc e. Loluc. Çima ser, loluc. Se kena, rind a? Weşîya to, Heq razî bo, şima kî xêr amê, çima ser amê, program şima kî xêlî bo, Heq kederê nêdo. Heq razî bo, weş û war be. Xizir yardimcîyê şima bo. Heq razî bo. Ti kam a, ma rê kamîya xo vaje. Ez Porsor o, Kemerê Hemgên ra wo. Îta mêrde kerdo? Ya, ayta evlenmiş bîyo. He, na dew, kamcî dewa? Ayta Zaçêxa. Zaçêxa. Nika kî van Acar Kende, Kilawsîyanê, ya. Kilawsîyanê, muqada to guret. Çek. Heq kemanîya şima medero. Nêdo hazira kî, nêdo cirm hometê kî. Amka Porsorê. Ê ki tever de ma seyr kenî, îna ra se vana? Qeda domanê ma estê, zaf zaf selam xo ci ra van. Ma pîyê mi rahmetlî bî, birayê mi estê, selamê mi ci ra esto, çiman dîne lew keno, veyvê mi estê, birazayê mi estê, derezayê mi estê. Qom, qebîl her çîyo ke seyr keno, selamê mi têdîne rê esto. Şima ser. Xizir sata weş bido, têdîne bido şima, ereba şima, şima xêr weşî şêrê cayê xo, Heq kedere nêdo. Heq razî bo. Heq şima ra razî bo. Heq şeref şima kî var kero. Heq razî bo. Heq şima kî bela û tofana ra dûr bero. Tirkî qesî meke. Ez kî zaf zaf teşekkürê to ken. Heq kemanîya vengê to medero. Ma badêna onca ême. No vengê to yê delal onceme. Ez îndî xatirê xo wazena. Mina lacê ma, mina lacê pîyê, mina xeyrîbê nîyo. Qewet to giretê. Destê xo bide mi. Heq razî bo, Heq kemanîya şima medero. De hadi xatir bi to. Gulê gulê gula canê mi. Hona hona Zaçege de meymanîye derîme, nika na dem de Mutlu leyê mi der o, Güler Xanime leyê mi der a. Mutlu, ma ve xêr dî, roza to xêr vo, sifte selam. Jüvînî mi birayem. Wa mina Güler. Ma ve xêr to rê kî waye. Şima xêr amê. Xêr mendîme. Sare û çimê sima wes vo, sima ke werte xêr de ve. Se kena waye, rind a? Weşî, Heq razî bo, durumê şima senên o? Heqa şikir, ma kî rindîme, ho rê îdare keme. Roj be roj nîya derbaz beno sono. Ve çimanê ma sera, şima rind ke ênê, miletê ma vîn nêbo, bira zonê ma vîn nêbo. Ma zaf sevinmiş benme. Yanî diyecegê ma nayê. Devamlı ma wazenme ke şima bêrê ortê ma, bêrê ortê miletê ma. Bira zonê ma vîn nêbo, miletê ma bira jübîn bizano. Mutlu? Ti kam a? Ma rê tayê qesey bike abla qeda. Abla, namê mi kî Mutlu, ez kî Zaçêx ra, îta bîyo pîl, 20 serr o îta ro. Ma gegane şima keme taqîb, TRT 6 de, yanî Xizir şima de bo, şima şon ca bi ca fetelînê, her çî şarê ma koyt ro, şima şonê zonê ma wayîr benê, zonê ma vîndî nêbo, seke ablam Güler niva. Ez kî eskerî de xebetîn. Nika qayîş serî der o. Heq qewete bidero to. Xizir, Heq razî bo, to ra kî, ma kulîne ra kî, Allah Allah. Şima kî wazenê şu kilamek vajîme? Vaze, eke car îzerê to ra yena vaze bira. Eno, eno. Ahmet Aslan jû vajîme. Ahmet Aslan ra vana. Ya. Ahmet rê kî honde dest ko selam rusnen, hevalê ma o, hevalê min o. Ahmet xo de rind nîyade. Wexto şîme ware li mine çiqa serdo, dayê şîme ware li mine çiqa serdo, çenê to ez ca verdo, ez bîya wayîrê derdo, bîya wayîrê derdo, ez bîya wayîrê derdo. Dayê hal yaman o, bo bo hal se beno, Xizir Baba Mem radîyo, serê zerya ma zandano. Dayê hal yaman o, bo bo hal se beno, Duzgin Baba Mem radîyo, serê zerya ma zondano. Amkê, to nê gurbetçîye ra hes kena? Heya, pîne ra hes ken. Nê gurbetçî hona nîyamê? Heq tey bo. Ma amkê nika waxtê helig o, soy o, tar o, sungê, morşingê. He, ma şonê anî. Şonê anî, hînî yo? He. Ma emser restê qatî ma îta ra venga gurbetçîya bidime, hînî yo? Îndî rew mevindê bêrê. Heya, ma kî. Heftena qedîno, Varto îndî her cayê Varto bîyo kewe. Heya, ma her ca, her çî bîyo kewe. Hona, hona gurbetçî nîyame ama? He? Heya, hona nîyame. Hona nîyame. Venga ci de ma bêro, he? Bêrê. Venga ci de mi. Kotî estê zafêr gurbetçîyê ma? Yê mi? Ê to, ê ma, ma vajîme pêro, yanî kulî şarê Vartoyî. Ma pêrine de bo, ê ma de kî bo, ê şima de kî bo, domanê mi carayê. Kot ra yê? Kot der ê? Çêneka mi Diyarbekir der a, Ferda mi. Diyarbekir de se kena? Fîdana mi Îzmîr der a, Ferda. Îzmîr der a. Zibêda mi Îzmîr der a. Gîlana mi Îzmîr der a. Ê, pêro ha Îzmîr der ê. Îzmîr de se kenê, xebetînê, wanenê? Layikê mi dewekê der a, rindê. Ez kî şehîr der a. Eskişehîr der a. He, wanena. Heq to rê virdo, keder. Heq razî, çêneka mi. Ewk der a. Sêrt der a. Sêrt der a. Selamê mi pêrine ra esta. Her ju cayê der ma vajî. He. Nêştê cayê. Her ju cayê ra Heq tey bo, Xizir tey bo. Şima de kî bo. Amkê, ma rê namê xo vana? Xanim a. Xanim a. He. Ha, amka Xanime. He. Nika to ra çî pers ken. Nika cinîyê na zamanî, he? He. Gencê nê zamanî ma vajîme pêro makyaj kenê. Wele. Çimanê xo, sirotanê xo, lewanê xo. He? He, ma şima feqîr ê? He, wele. Şex şima de bo. Ta to kî gencîna xo de ta makyaj falan viraşt? He, ma kî kerdêne. Ti kî kerdêne? Ma nika? A çax çênatî bî. A çax çênatî bî. He. Nika nêkena, hînî yo? Nê, nika nêkena. Nika kokimî ya. Exterîna. He, exterîna. A Çîdem ama ti dîya ay kî se makyajo senî kena ha. He, he. Hînî yo? He. Her cayê xo makyaj o. He. Pêro boyî yo. Xo boyî kena. He, he. Hînî yo? Xo rind xemelnena. Ama xemelîyayîşê şima kî dahîna weş o, ma vajîme. Ê ma daha weş o. Eteg o, fistanê. Eteg o, fistan. Modê şima daha weş o. He, he. Ano modê xo qe vînd mekerê. He, he. Nîyo? He, vînd mekerê. Peki, ta şiya şehera ma? Wele ez şiya Van, ez şiya Diyarbekir, ez şiya Îzmîr, ez şiya her ca. Peynîye de ama onca gina rê Varto. Gina de çê xo de vine. Deya xo der, hînî yo? He. Ha. Ha. Bimane weşîye de. Heq razî bo, kede can şima ne. Heq razî bo, Heq to ra razî bo. Bira Alî, xêr ama. Xêr mîya de, Heq razî bo, ti kî xêr ama, çima ser ama. Sarê û çimê to wes bo bira Alî. Ez namê to zanitêne, bira mi namê to yo xêr? Namê mi kî Bülent. Bülent o. Eya. Bülentê ma. To rê kî ma ve xêr, roza to xêr bo. Şima mi ser, şima xêr amê, şima ser amê. Xêrmendîme, sarê û çimê sima wes bo, bira Bülent se keno? Wele weşîya to, Heq razî bo, ma se keme, ma reşberîn keme. Karê ma o. Mal esto, mal esto, malo hurdî yo, an jî malo girs o? Malo hurdî kî esto, malo pîlî kî esto. Malo pîl kî esto. Ya, ya, ma hunetay keme wey. Hata no wext sima kenê? Xo reşberîye keme ya. Îdare beno? Wele îdare zor o yanî, no di ser bî zor. Di ser bî zor. Mal pere nêkerd dest. Bira Alî, ti se kena? Wele ma kî eynî reşberîye keme, mal de uğraşmış beme. Dawar de. Sona mal yena? He, ya mi mal ha ca verda, şîyo deşt, av cêr, nika tere bîyo vîndî, kewt çamurê. Ma poxê şima ra. Aha, poxê sima ra, poxê ma rê çayên kerd. Ha, mal ke şêro, mal ke şêro se keme? Ma ti sona ana. Maşallah, maşallah. Wele. Ha, maşallah. Çîdeme sona ana, ti meterse. Qey fetelîne, qey mal nîyana. Ma ez bese nêken, ez bese nêken. Raye ra şêrî, çitur şêrî? Becer kena, kena, he. Becer ken. Becer ken, qey ama îta, qey nîsona ca. Tamam bira Alî. Ti na görev da mi. Ez son mal to rê an. He. Şêr biyarî bira Bülent. Ya, ti şo bicî bîya bira na görev bikero. Otka ronîso, mîkrofon bijero xo dest, qesey bikero. Sima çikê jüvinî yê? Birayê jüvinî yê. Birayê jüvinî yê, sima birayê jüvinî yê. Domanênîya xo de, qiskekênîya xo de sima se kerdêne to? Kam pîl o? Ez pîl o, ez. Ti pîl a. Bira Alî, to ha dêne Bülent ro. To hîn dêne piro, to heq kena. Tope sera, tope sera. Bülent, ti bervenê? Ma nêbervenê. Nêvatêne ke. Ma axirê nêvatêne. Da, da, Alî dano mi ro. Remê şîn tope dêne mi ra, mi xo dêne wey dêne. Kar ra remenê, se kerdêne? Ça dêne piro? Mevça dêne, bastone bîye dêne piro. Nika ça dêne piro? Ma gunek o? Ma qey gunek o, ma o kar nêkeno. Kar nêkerdêne? Ma. To dardêne weyî ya? Vilê mi de ca verdêne çînê. Alî, ti kî senik nêbîya, bao, ti kî çer bîya ya, va birayê mi pîl bikero ya. Ma şîn tope, nîyamê tope ma xo rê şînê. Ma şîn kay kerdêne. Kay nêkerdêne? Nê, kay nêkerdêne. Ti has nêkerdêne? Nîyamêne, o nîyamêne tope ma şînê, ma pê werdêne. Ti kî pê werdêne? Ya, pê werdêne. Bira Alî, o to rê se vatêne ma? He? Ma zê sima pîya kay kerdêne? Nê, nê, ma pîya kay nêkerdêne. Kay nêkerdêne? Nê, nê, o şîn wertê dewe ley domana. Lê to de kay nêkerdêne? Nê, nê, lê mi de kay nêkerdêne. Tabii, hedra xo lê to de nîyamêne ya. Na, hên biraw henên o ha. Biraw henên o îşte. Ma nika wertê sima ma venîs bes. Rind o, rind, çok şükür rind o. Heq ardo hure ke rind o. Heq sima cêra nêkero. Heq razî bo. Bozxinîye sima ro nêdo. Heq razî bo. Verê mal de to lornena? Ma ez nêzan, kes çin o ke bilornî. Wey. Ma çi? Xo bi xo bilornî. Hên bikerî. Ma? Na ra tepên ke. Na ra tepya söz bide mi. Heya, heya. De haydi, ez sima ra xatir wazen, Heq onca sima cêra nêkero. Heq razî bo, şima kî. Bira Alî. Heq razî bo. Heq to ra kî razî bo. Sağ ol. Teşekkür ederim. Bira Bilal. Heq razî bo, sağ ol, sağ olasın. Çimê sima wes bo, bira. Heq nîganê şima de bo, şima xo rê bifetelî. Dewanê ma boncî, însanê ma boncî, miletê ma boncî. Şima ser amê. Sare û çimê sima wes. Nîyadoxê ma yê rindekî, şima zî vînenê cayê Çîdeme tim û tim her roj nîya berz o. Bejna dayk zaten berz a mi ra. Cayê xo weş o ez vajî, hînî yo? Cayê to rindek o? Ya, rindek o. Cayê to hîn çetin o ya. Nê, çetin nîyo. Vejî kemerî ser ya. Nê, nê, nîya rind o. Se bikerîme, bername qapan kerîme. Bername qapan kerîme, wext qedîye. Nîyadoxê rindekî, pê ma ra aseno, îndî wisar o, Varto de, Gimgim de, morê milawinî ma vajîme. E, mor milawin to bore. Ha. Miloçikî, pêro, teyr û turî, qula xo ra îndî vejînê, welat ser cêrenê zê ma. Ewro kî ma qedîna, hatan programê newe, şima bimanê weşîye de. Soner ra ma kerd pak, kerd rind, o zoneno ke ez mor ra tersen, coka ra êndî leme, mizê sarê min o, naye ra dima mizê sarê min o, Soner ala mi rê se keno. Wext qedîye, ez kî xatir wazen, sima wertê rindîye de, wertê weşîye de bimanê, bavokê Heqî yê. Xatir be sima.